Maupay nga adlaw, mga ka-Brax. Yadi na naman an waray-waray nga feeling vlogger. Vlogger nga waray suhol-suhol. Uy, ambot. Yana nga Biyernes hit gab-i kay maglalaba ngani ako kay buwas hit Sabado may-ada namon insit ha eskwelahan. Whole day kami didto. So, yana pa la nga gab-i maglalaba ngani ako, bangin buwas diri ako makapaglaba. So, habang nakasalang an akon bunakan, kay sige it an akon kulaw dida han Encantadia, kay akon gud talaga iton inaabangan. Hikamo ba, inaabangan ba ito niyo? Dara nga nagdadagmit kita, duha la kasalang ini nga akon bunakan para matapos diretso kay gusto ko na nga naman ko maturog dida kay aga pa kami buwas nga magikan para ha eskwelahan namon nga gawain. Tikang pa han kabata ko, paraglaba na gud ako hini. Ano ini nga kinabuhi? Salit kamo dida, ayaw kamo pag-iinasawa. Pero kay bisan man diri mag-asawa, naglalaba man la gihap. So, yana ngani nga mga panahon ngani kailangan ta maglaba para ngani diri matambakan kita hin labahan. Nahinunumdom ako kan nanay nga labandera man hi nanay hin una ba, aba, man daw kay tulo ka planggana an labahan niya salog, magpuon hiya salog, salit ginuupod kami niya han paglalaba na la naman didto. Kay tulo man ka planggana an kan nanay pirmi ginlalabhan kada Sabado, salit duha ka planggana an akon kay mga de kolor, usa ka planggana naman iya. Pero mas madagmit ak ha iya nga nahuhuman. Kay ba kay di ak nag-iinura-ura paglinaba han mga de kolor, bali mat amon labahan. Kapag aadto ngani kami ha baybay naglalaba ngani kay nagbabalon kami hin luto didto nira nanay, tapos naman aadto na la na maginpapamara it amon mga sinampay. Kapag aadto ka ngani naglalaba ha baybay, maupay da man hiya kay pag-uli imo an imo mga binunakan magmara na, ready na hit pamilo na hit mga binunakan. Saka adlaw da man kami didto hiton ha salog kay ano, maghuhulat man kami nga magkamara an binunakan. Tapos naman habang naghuhulat naman ngani, kay asya na it amon pagpinamug-atan. Salit magkakahawas kami, ura-ura na kami hin kamagkanegra. Pero bisan negra kami nga nagkakauli, malipayon kami. Ambot ano nga malipayon kami, siguro dara nga mga bata pa kami. Pero habang natikadako na ako dida han high school, naaaringit na ako nga gidadamuhi pirmi an kan nanay labahan. Pero kay mag-aano man kita kay hi nanay labandera man, asya man amon ipinapalit hin bugas. Kay kon diri maglalaba hi nanay, aba daw, waray daw namon bugas ngan waray mapautang ha amon. Asya amon kalagayan han elementary pa kami. Kamakaluluoy man daw, huy. Han pag-high school naman namon, didto na kami naglalaba ha salog didto ha Tabok. Kay syempre, daro-dako na, naawod na siguro nga maging negra. Kay pag-aadto ha baybay, nagpipinamarigo man pirmi nga nagpipinamug-atan. Didi ha salog, focus kan imo paglaba. Pero an makuri la, pag-uuli mo, an imo binunakan, mabug-at kay mahulos pa man. Diri sugad didto ha baybay nga pag-uuli mo, mamara na an imo binunakan. Grabe da man kan nanay sakripisyo pagpinanlaba. Tagtulo ka planggana, sobra-sobra pa ngani. Gipapauli gaadto ha kamot. Kay bisan la ngani yana nga tag-usa ka planggana it akon labahan, it akon kamot maano na, mapaol. Makuan na hiya, bat mabanhod ba? Asa pa kan nanay? Diri la ngay-an tulo ka planggana an ginlalabhan ni nanay, naalala ko na. Kay pati an amon nga inlabahan, ginsasabi na adto namon. Para makalibre kami hin powder. Ngan hin, ano iton, sabon. Asya an amon ginhahabol. Kaya an amon paglalaba, usahan la. Pero an kan nanay ginlalabhan hadto, mga busag, an akon naman mga de kolor. Ta kay akon paglalaba, uro hin dagmit. Kay naaaringit ak hiton basta gidadamuhi pundok. Aba, adaw, akon gad bayad ginkakasi-kasi la. Ha kamatuoran la, an akon teknik talaga hadto kay dara nga gidadamo an amon bunakan. Ginbababad hin powder, tapos naman ako naman iton ighuhurom la, tapos ako naman iton klaseng kukuso-kuso. Hin usa la ka beses nga pagkuso-kuso. Human! Mag-iinano man kita kay bali may-ada ura-ura hin hugaw. Ang importante, gindadawnihan para sabot niya ginlabhan. Kapag naaaringit ngani ako, diri ko ngani ginlalabhan, ginbubutangan ko diretso hin downy. An importante, mahamot. Bakit ko pa pahihirapan ang sarili ko, di ba, mga ka-Brax? Butangan diretso hin downy, ay na pagkinuso-kuso, an importante, mahamot. Pagkatapos ko ngani maglaba kay nagtimpla na ngani ako hin gatas nga binutangan ko hin Milo. Kay lahi ngani kita hin hambog. Pero an kamatuoran, waray iba nga sura. Ini nga akon gintitimpla, sura na daman ini ni Riel. Dual purpose na ini. Kape na, sura na. O ano pa? Asya ini it lahi hin hambog, huy. Maraming, maraming salamat, mga ka-Brax, sa panonood ng aking boring na vlog at boring na voice over. Huy! At sana hindi kayo magsawa kakapanood sa akin. Huy! Lubos ang aking pasasalamat sa aking mga full supporters, taga-comment, taga-react. Maraming, maraming salamat sa inyo dahil sa inyo tayo ay nababayaran na ng Facebook. Nababayaran? Hindi pa pala tayo bayad. Joke lang yun. Luto, oh. Sige na. Iya na. At dahil dyan, ako ay iinom na ng gatas na may Milo. Bye-bye! Love you, mga kabraks!